Bishop w'obureeberezi bwa East Rwenzori Diocese hoona aine okukwatwaho ahabw'omuringo gw'abeegi bagumire barikusiisikara barikutwarwa eby'ensi. That you need to commit, commit yourselves that you shall never commit adultery. I mean it. I sympathize with young girls. Those of you, I just, I called when I was here, I moved in the middle, I moved even to the tents, and some of you were just looking at me. That for us, we are committing ourselves to the devil. Ebi n'ebindi abigambire obu abaire nahasirira abeegi abarikuza kukora ebigyezo bya siniya ya kana hamwe n'ebya siniya ya mukaaga eby'okuhendera omwaka ogu. That Kyabenda should be among the best schools in Western region and also a giant in the whole country of Uganda. Mwerinde kurya ebi abazaire banyu batabahaire. Kandi abataine fiizi abarikubonabona barikugira ngu nyowe tinkaheza, imwe mugumisirize ahabw'okuba Ruhanga ari ahaiguru ya byona. Yaatushabira n'okutushabira kugira tukore gye UNEB yaitu harimu omu bi yaayegyesa okugumisiriza. Twine amatsiko ngu baatunga blessings kuruga owa Bishop waitu owa East Rwenzori Diocese. Twine amatsiko ngu tihaine ekiraababeho kibi, Ruhanga araza kubakwatiraho babaase kuhika ebizaamu reero nyentsya tureebe barahika ebizaamu byabo with flying colours. Omugandi, abeegi omu disiturikiti ya Sheema barabwirwe kuruga omu za guruupu ezitarikuyamba. Ebi bigambiirwe aha mukoro gw'okushabira abeegi ba siniya ya kana hamwe n'ey'ekyamukaaga ahari rya Kasinga Centre for Higher Education. I want to remind you that time is coming when you find yourself alone, struggling, alone, eating, alone, sleeping, and crying. Ku muraagira ahi mwaza, mwahurira abaana baragamba orujungu oru mutarikwetegyereza, naiwe gamba orwawe. Ahabw'okuba tihaine ahi naahuriire empaka omu by'okukora, in the world of work, I've never had a competition of English. Most of the virtues ezi turikukira kugyendaho ni dedication, dedication to your work. Imwe okushoma ebyokushabira nibirugyemu because we want great ladies out of you in the name of Jesus. Mukuru w'eishomero rya Kasingakye, Abel Rushegyeya agizire ngu ogwabo nk'abashomesa bagukozire munonga. Abaana bashomire, abashomesa bakozire ogwabo kandi nitureeba na n'abaana ogwabo bagukozire. Mbwenu twine amatsiko ngu n'ebizamu nibiza kwija kuboneka. Gashakwa, Anson Atwine na Michael Atwakiire.